Idan waqfun ŋa na foraga na sigindi Allah subhanahu wa ta'ala killen ŋa, soronga ne fente a na yi lesili ke toxowa. Lidhalika tuwano nati, i nati تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة. تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة. Bimana, nabure be, nabure ke lesili ŋa a ga toxo, bimana nabure ke keta ga, nabure ke a ga na, a na anniye, a na sigindi Allah subhanahu wa ta'ala killen ŋa, nabure ke buga ken konte ke tanke. Ken bire nabure ke, a yan nabure, a nabure be, a lesili ke ga sikki, yo xa nafa be ga bak nabure ke, nafa ke, miskinin do fuqarani na nafa ŋitti, i na nafa ŋiddo, nabure ke batten ŋa. Xo misalen sasa waca, sere be ga na batima daga, a ga na sigindi fi sabilillah, a ɲa waqfu sasa waci. Batima ke sikki, yo xa a ga xalisu bagandini. Luwayen karanŋa, a na yi ken xalisi wutaxandini silamin naxa. Ke ya fegen waqf. Waqfu ŋa, follaqe yani, gel xeerin pollaqu ŋa, silamaxu ŋer wuɲi, silaminin kane, bannanin do miskinin laga mena fan moxsiri. Yo xa, lal asaf, ay xo awqaf ke, al hala ŋa lampu ke haqqati sasa. Yo xa gannin kon kuku, ke bire ke an ŋer fo gume wor noqu wo noqu su, a kuro sira ɲini waqfu ŋa maxa. A ɲina, awqaf ni ŋa maxa. Idan ke bire ken follaqe, fil haqiqa, gangon nan xaw ɲangen kati, sorobe na lagar kite ɲangi danga, na babul awqaf, na follaqe ŋun siri. Khasatan a na fange be yani, tuwa na murono danga sirin cirin xamen. Parce que ganni, xaranta kele gi sasa wa, sere be ga na yangana, sere be bire Saudi ɲen kamma ŋa, an walla batima gebe yan xarallo monga wina no xonga, waqfu ɲan. It xar bane su tugan. Waqfu ɲan, it xar bane su tugan. Lenka ga daga Makka, Medina, a gebe yan nga xarallo mo ɲini, i di ka gumu nga biren ka, kanun no xonga, sino 10, i di god bane tugana. An fam, waqfu ɲan. Ma ɲa ga ɲa gan tugana, rati tugan. A xa wo bakar sasa wati, wo dobu ku, na junga to ku yim debe a gen xo wawunde, sine wo sine, soro ɲangilli debu, wallahi. I ga na xara debe ke sanawiya ŋa, i na korno xiga yankan. I na ille kati, i na ille kati debu, ngi ken xala, parce que téléphone geb, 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 leger nde, a ɲimran taxa, a lanti yankandi, anti noxo hakitana ngi yankandi. I da na gan kite sasa wati, wono xom, soro be na lagar wasiye ɲangi dan. Fogi maxar sasa wati, na ɲiye xob debu ku noxo sasa wati. Ni taga, ni ɲa awqaf ni ŋa, xarallo mo ŋa na gir falle. I ga yankan kundingiro, ken bire kata ke la Allah ga na tox biradi ke ken fowa, a ne wegen, ken follaqe, xeerin pollaqe, po xor, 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 xore, parce que an ŋer ka ke be tag sasa wati. Ke kana fa yampu xaraɲim ga ka ke be. Parce que an ga na kar kota su ka gen xeera. Yo xa ŋer ke ken be toxan palle, waqfu ɲa gen. Xaranga na kara, keme sine na ka ke toxa ga sikki. Na fanga bakay, Allah subhanahu wa ta'ala ɲa xallene, a na barajel lagana, a ga safana, a ga safana ndang.